Salut, Tanner. Tu devrais pas être là. C'est nous ça. T'es toujours aussi pragmatique. Mais pas si, mais pas ça. Je sais ce qui se passe. Tout ça, c'est qu'une sorte de rêve. Tu sais quoi? C'est pas un rêve, Tanner. C'est un coma. T'es en train de mourir. Attends. Attends un peu. J'ai vécu les infos qu'elle est dans ma tête. J'ai rien résolu du tout. Bon sang. En tout cas, la bombe de Jericho n'a toujours aucun sens. Waouh, comment il a fait ça? Merde! Comment est-ce qu'il fait ça? Voilà, c'est dans ma tête. Ah, espèce de salaud! Prochain coma, je parie autre. Les Bahamas avec des filles qui dansent. De mon île privée. Concentre-toi. Dégagez. C'était parfait pour encaisser. On a du pire, toi et moi, non? Ouais, ouais, claque-toi bien, Jericho, parce que dans la réalité, tu t'es arraché la tête. Ça, j'aurais foncé droit dans un mur pour te crever une bonne fois pour toutes. Pourquoi t'as changé d'avis? T'as les raisins tout secs, hein? Rien de tout ça, Marielle. Ça servirait à quoi? Ça ferait du bien. Me casser la gueule. Me briser les côtes. Me voir saigner. C'est ça que tu veux. Alors pourquoi tu t'amuserais pas un peu? Et après, hein? Ouais, on commence bien sûr. Tu me défonces jusqu'à ce que tu finisses par t'en bousiller les mains. Ou que tu tombes et que tu bascules de l'autre côté. Tu sais, Coma, c'est juste une façon de dire que t'es condamné. Qui sait combien de temps il te reste? Si j'étais toi, je perdrais pas mon temps à discuter. On ferait bien mieux de s'entretuer. Là, maintenant. Espèce d'enfoiré! C'est ça, mon vieux, allez, vas-y! Quoi que tu fasses, tu ferais mieux de te manier le train! Tu la sens, l'odeur de la mort! Tanner! Maintenant, c'est moi qui pose les questions. Sans que ça va me plaire. Bon, je me suis réveillé. À l'hôpital, on parlait que de ça aux infos, une sorte de. De bombe chimique, oui. Ça me ressemble pas, ça. Jericho n'est pas un terroriste. C'est pas une vendetta ou une vengeance. La vengeance, c'est ton truc, Tanner. Fais un effort, on est dans ta tête, après tout. Ça peut pas être lui.
Il est plus malin que ça. Merci. Je sais. Poser une bombe, c'est pas son genre. Elle va te faire croire qu'il est bronzé. Ça dégagerait de son truc. Ça lui laisserait le champ libre. Merde, il faut que je me réveille. Bonne chance, mon grand. Allez, allez. Et vas-y, bon sang. Allez, John. Réveille-toi. Réveille-toi. Bouge-toi, nom de Dieu. Bon sang, réveille-toi, John. Dans ma tête. Jericho, pareil. Ok, ça change tout. Je vais me mettre à balancer les caisses, moi aussi. En plein dans le mille. Les règles ont changé, Jericho. Tu vas avoir une grosse surprise. Tu balances en... Je crois que je vais avoir du mal à trouver un psy capable de m'expliquer tout ça. Que tu sais faire, espèce d'enfoiré. Je vais t'écraser, Jericho, doucement mais sûrement. Soit je lui mets une raclée, soit c'est terminé pour moi. C'est dans ta tête, Tanner. Même si tu me tues ici, t'auras pas gagné pour autant. Demain. Prends ça dans ta queue. Ici, Jericho. Quand je me réveillerai, je te trouverai pour en finir. Bordel de merde. Je l'ai battu. Et là, je dois battre la mort. Ok, John, réveille-toi. C'est là. Hey, mec, ça fait du bien quoi que tu vas... Putain, c'est foutu télé, j'ai mon chargeur dessus. Que tu vas bien. De quitter le centre.